Intentando pasar Poppy Playtime. Capítulo 1. You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Escuchen que están Poppy, hablando porque alguien está and allá she is adentro the de first construyendo. truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch. Hola. Poppy playtime! Poppy's as lovable as a real girl. Poppy. And she talks like one, too. Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes? Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best. Perfect. Thank you. Her hair is sturdy and won't come out when you brush it. And smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy? 199. I'm a real girl. Just like you. What's the time? Playtime! And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just $2.99 a person. An entire hour in the most magical toy factory on Earth. What are you waiting for? Come visit the factory. We can... No, ¿qué es eso? No manches. No manches. ¿Qué es eso? ¿Qué es esto? Fox. Poppy Playtime. Cara, ya me está dando miedo. Yo tengo miedo. Está cargando. A la bestia. Verde, rosa, amarilla, rojo. Verde, rosa, amarilla, rojo. Verde, rosa, amarilla, rojo. Verde, rosa, amarilla, rojo. No manches. Thank you. Use el grapa de responsabilidad de hacer morir. ¿Me lo pueden dar, por favor? Ahora sí, thank you so much. Dímelo. Gracias. Creo que está por acá la otra en el detector, creo. Acá, mira, acá está. Espera, no sé cómo era así.
restringir y desaparece mágicamente. Oh my god. ¿Por dónde era? Ya me olvidé. Ah, aquí lo quise. Demasiado quise. No manches, no quiero pasar. No te vayas. Ven para acá. ¡A la bestia! No necesito una cinta, no sé. Bestia. Este es el otro. ¿El otro dónde está? Si lo ven, dígame que estoy ciego. Ah, ya lo veo. Ahí vamos a ver. Ah, no. No digan si yo entré por Happy Mod. Me lo compré. Tengo una idea. Perdónenme, díganme lo que quiera, pero yo voy a hacer algo. No, ya está cerrado. No, ya está cerrado. Chuso. No, mira qué. Yo no soy bueno haciendo puzzles. Bestia, perdónenme si no me digan que estoy malo con los grapacks. Pero perdónenme. Bestia. ¿Dónde era? Ya me olvidé. Ah, por acá. Este es el primero, ¿no? Entonces creo que era aquí, ¿no? A la bestia. ¿Me puedo disparar? Ahora sí. Pero en otro youtuber yo he visto que aparecen más cosas. Ya. Bestia. No, aquí no me gusta. Ya vi que es difícil para creer. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Quién sabe qué pasó?
Pero creo que era así. No estoy seguro. No manches, casi me caí. No, me caí, ayuda. Me caí. Es que no sé, bueno, yo no te puse el piensa. So, Stella, what made you want to work at the No Playtime manches. Co. factory? Playing with toys when I was young was so magical. I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world. It was such a great feeling. And being able to work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience, ¿Entendí el inglés? it's a pretty great feeling too. Sometimes though, I really wish I could go back to being a kid, I mean. And it's weird, because adults are just kids, but older. I don't think anyone ever really feels like an adult, but your body just gets older, and it's older, and then you die. Poof! Human bodies just can't stay young No forever. puedo, ayuda. There's things though, like some trees that can stay alive even while being way older than a person. I mean, the oldest people. Ok, ya vi cómo es el tutorial y creo que era... No, creo que ya entendí cómo es. La mano de nuevo. Creo que era así. Así. Sí, así se sabe que tengo mal algo. Tengo mal algo. Aparte de acá. No, es así. Después así. Y ahí sí. Ahí te coge. Turu. Oh my gosh. No, ¿qué es que me pegué? ¿Qué es que me pegué? Feísimo me pegué. Sí, para hacerlo de algo. Así, para hacerlo de algo. Porque esperar, me lo dan y ya. Hostia. Empezó algo está mal. Bueno, asusto. Con esa cosa. Como que me mira a mí, ¿no? Y me mira a mí. Quiero ver qué le hacen. Una idea.
Lo voy a poner en esta casa. Ah, mira, acá tenemos juguetitos. Un muñequito de... para que no pase. Ay, creo que pasa algo. No sé si pasa algo aquí. Con fuerza. Se pesa. ¿Pasó? A ver, debo hacer esto para que como que esta cosa no entre. Y me da miedo. ¿Qué? No mames, a la bestia, se bugueó. No. No manches, me apareció por la cara. Mándame. No puedo correr. Ayúdenme. No manches, lo que acá. No sé, ayúdenme. No sé. No, acá. No. Bestia. Fuck. No entiendo eso. Get up. Bestia. No soy muy bueno. Será mejor que le bajen un poco la resolución porque si me muevo muchas veces, o el volumen, bájale una de las dos cosas porque seguro que voy a morir muchas veces. Ay, tengo miedo. Ya. Corre, Steven, corre. Shit, motherfucking. No quise la precipitación. Que no manches. A la vez, corre. Corro más lento. Si me atrapa, baja un poco el volumen. La bestia. No. No, por favor, no manches. No, fuck. No. Voy a poner las manos palabras. Porque es que tengo miedo. A la bestia. Fuck. Cállate. ¡Ay, la bestia! A la vez. No manches. Qué susto me pegué. ¿Dónde era? Acá, era WhatsApp. No siento fleches acá. Esta vez sí voy a ver el video completito. Final log. In relation, experiment 1006, the prototype. Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type. Though still missing, today's events are no doubt in relation to him. His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for. That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice. Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location.
I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back. We must forge onward in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not. End of... Ok, le voy a explicar lo que más entendí. No entendí es que lo que entendí fue nada, mentiras. Solo entendí que era el prototipo, el experimento 1606, creo que era así, no me acuerdo. Solo me acuerdo de eso. Ay, no sé más en inglés, por favor no me funen. A ver, ¿aquí se puede entrar? No se puede entrar. Acá está, almohadas. Hola, la almohada me sigue. Oh my gosh, mira. Este muñeco que hace. A la bestia, a ver. ¿Qué pasó? ¡A la bestia! No. No manches, ¿qué pasó? Nos pasamos el capítulo 1, vamos. Casi digo 2. Pero bueno, si quieren que me pase el capítulo 2, que la meta de este video es de 200 likes, solo eso. No, de 200 subs, solamente eso. Y 300 likes, eso es lo único que pido, nada más. Bueno, nos pasamos el capítulo 3 y me despido, adiós.